Arakan Salvation Army loinor Mog bagi loinor zobordos mukabela solle de, héçe bútore cóhid óiye de kessú manúic ar Mog bagi ókkol jahannamot fosai de kessú hóbor loi. Ar ARSA de héndilla yari beggún zin hátiyar de party ókkol asé beggún borin balla buli héne ARSA torfóttun héndilla tarar torfóttun elan gorí dinor kessú hóbor loi. Ar yari yó héndilla Rohingya koum ókkolore dawot de Arkanor bútore zaine lorai gorí balla buli hénar. Inor kessú hóbor loi asé adore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara torfé beggún bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 5 tarík, 6 mac, 2025. Mara torfé en házir na Arakan Salvation Army e gota hailla héndilla zobordos ziba hamla goijjé de asé gota hailla tokriban aijjó foijjonto lorai solat asé héndilla ziba ARSA loinor Mog bagi loinor hás gorinor Mondur uttore ze ekkán tulatuli buli hoó. Tulatuli hoó de hénanor maze beci zobordos héndilla hono haban beci maramari soler. Te namma maramari soler de héçe bútore tokriban héndilla Mog bagi ókkol jahannamor maze 50 zon foijjonto foóñsai diba lage, aró héndilla 20 zon foijjonto Mog bagi ókkol gail óiye buli hoó héndilla ziba Arakan Press Network ziba asé ibar torfóttu héndilla likké de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte hoitó sar de héndilla tokriban beci ziyata manúic ókkol héndilla Mog ókkol dóri félai buli héne tarar torfóttun héndilla elan gorí de héndilla yó. Mara torfé en hás gorí na Arakan Salvation Army torfóttun héndilla gorí hamla goijjé, ze hamla duara héndilla Mog ókkol honomikkattú ári no fare de, basi no fare de, héndilla torika loinor hono haban beci zobordos gorí tara hamla ókkol goijjé de héçe bútore héndilla ziba añárar Ustad Halek ziba asé héndilla ibar torfóttun hoiyé buli hoinar aijjó foijjonto héndilla tarar lorai soler, muúmikka héndilla aró zonore beci gorí solaibo buli hoinar héndilla Arakan Press Network or torfóttun elan goijjé héndilla. Tara beci lamba hotá likké de asé. Te mara torfé bái ain, héçe bútore lorai goijjé de héçe bútore héndilla tokriban añárar uggwá Rohingya bái héndilla Arakan Salvation Army torfóttu uggwá cóhid óiye de asé. Te iballa bái balla ekka dua goriba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bái bái, Allah taala ibare jonnotor Ferdosor maze zaga bocce gore, cóhidor fati ibare hácor gore, ibar ma baf só, ibar handan zin asé beggúnore Allah taala cóhidor dorozar maze ekkán kobul gore, beggúne iballa dua goriba buli aca gori. Mara torfé bái, enar sáñte sáñte hás gori enar Arkanor bútore din bodin lorai gorer de héndilla hodún freedom fighter ókkolore aró kessú kessú manúic ókkole attack gorer. Ehón Bangladecor kessú manúic ókkole héndilla teacher ókkolore héndilla hamottú bair gorí de de, nanolla buli hoinar tara héndilla añárar Rohingya zati ókkolore héndilla Israel dagir aró muúntu dhoilla bodhoilla ói aibo héndilla tokriban. Zetodin añárar Rohingya koum ettefak ói no fare, etodin añárare dhoilla bodhoilla koum ókkole hotá hoite añárare no báfibo, ar hotá hoite tara cóndo no goribo. Kiyólla hoile añárattú dec nai de tollai, añára mani ki húbuhú ítara zendilla hoór endilla Israelore zen zaga diye, Israele Folostinore kobza goijje, ítara otometik hobo endilla in hotá in. Te tolla hoide mara torfé bái ain, din bodin héndilla aró mani kes ókkol uçí ana aibo de asé. Te ehónor thaimor maze zin Rohingya zatir nojuwan fuain ókkol refugee kemor maze hái hái ena bori óiye de asé. Ar refugee kemor maze héndilla nojuwan fuain ókkol asé. Beggúne zodi fare de óile héndilla ARSA loi ena join diyanar fúañti ham gorí zaiballa. Yar agottú héndilla hono haban ziba añárar Ustad Halek asé, ibar torfóttun héndilla officially dawot diye, ze refugee kemor maze juwan fuain ókkol asé, tuáñra aiyó, beggún aiyó na héndilla training ókkol lo, training ókkol loi ena Arkanor zobinot zaine nizor ma boinor hókor bodola loi, ar nizor Arkanor zobin añárar, añárar zobin añárar loi buli hoine ibar torfóttu dawot diye, aró héndilla dawot de añárar honodin hono dece right hoó de na no dibo, kintu añárar right añárattú mari dóri ena héndilla gorí luwa foribo buli hoine héndilla Ustad Halekor torfóttun héndilla officially elan goijjé héndilla yó dahá zar. Mara torfé bái, enar sáñte sáñte héndilla ARSA torfóttun hoitó sar de, ehónor thaimor maze añárar Bangladeci yó dhoilla bodhoilla kaháni ókkol gorer de asé. Ehónor thaim zin Arkanor bútore military ókkol accíl, ehón military no, Arkanor hók zodi loito mone hoó, zodi hoó de ehón Mog bagi, añára to tarar loi enar héndilla mukabela gorí na, hámaká nizor dec luwa foribo, nizor right luwa foribo buli hoó enar héndilla. Ehón refugee kemor maze nojuwan fuain ókkol bori de hítara aijjó goi, ai enar héndilla añárar loi join diyanar mani ki ham ókkol goró en hoine héndilla ARSA torfóttun dawot de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte kessú kessú Rohingya zimmadar ókkole hoitó sar de, tuáñrare dawot dibo, thík asé, ARSA fúañti zaiballa kucíc gorer, ARSA ókkole zin fuain ókkol loi za, híinore noiya fuain, híinore training dóri enar hátiyar dórai di foroborti hítarare lorair maze di feçai, zin officially furain fuain ókkol asé, íin fúañti lorair maze no za buli hoine héndilla Rohingyar torfóttu hoó de héndilla yó dahá zar. Zetará furan training loiya manúic ókkol asé, tará strong manúic, tará ene zai enar hono haban noiya training loi de héndilla manúic ókkol fúañti loi zai ena, tará zodi lorai goitte giyé zodi hoó de óile toi Mog ókkol loi ena ki gorí faribo, mukabela gorí faribo. Zodi héndilla furan din no zai ena zodi noiya manúic ókkol di feçai, tará rasta no sine, gat no sine, gáñthi no sine, hon zagat zai lorai goribo, Mog bagi loi hon zagat zai maribo. E hotágan de no zane de hénolla buli héne héndilla kessú Arusor mazé goille de héndilla kessú Rohingyar fuain ókkole héndilla tará héndilla abas ókkol dedde héndilla yó dahá zar. Zodi Arkanor mazé zodi héndilla tuáñra zodi sói larái gorí yián zodi hoó de, beggúne fúañti sáñt di zaiyéne zodi gáñthi ókkol gíri ene maijjé en zodi hoó de, tará yó zebálla razi así buli héne héndilla Rohingyar torfóttu hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáñte sáñte hás gorí enár bout din bade zibá uggwá Nobisinor group buli hoó, Nobisinor group or torfóttun héndilla, tarár torfóttun héndilla gotá hailla foóre tokriban 2 dinor bútore héndilla uggwá video message tuille. Kessú kessú manúic ókkole íba ei video message tuille de héçe bútore ehón añára already Arkanor zobinor bútore así, zibá háfes ók otóba moloi ók, zibá ei video tuille de asé íba yó hoó de, añára Arkanor zobinor bútore así, tuáñra zodi añárar loi zodi join di añára zodi Arkanor zobinor maa boinor hók or de bodola loibálla buli héne right loibálla sór en zodi hoó de aái faribá, añárar loi fúañti sáñt di añárar Arkanor bútore goli añára ki gorí, mukabela gorí, Mok ókkol loi añárar Yahudi koum inor loi añára fight ókkol gorí buli héne héndilla íbar torfóttun héndilla dawot de héndilla yó dahá zar. Kintu hákikote saá de óile héndilla kessú kessú Rohingyar user ókkol ar Rohingya bái ene de boin ókkole kessú hoó de hítara no Arkanor bútore no, tará Bangladecor héndilla bos lobar baganot de héndilla sal baganor mazé goli ene hás gorí tará video uggwá banai enar fura duniyare supply gorí de hona haban. Tará yó Arkanor zobinor mazé larái gorí buli héne héndilla tará yó mani kucíc gorer en hoito saá de héndilla yó dahá zar. Hákikote tuáñra zodi sóiyi larái gorí ói en zodi hoó de óile tuáñrattú dawot diya foredde Arkanor zobinot zaiyénar. Arkanor zobinot zaiyénar zodi tuáñra sóiyi sóiyi Arkanor zobinot zaiyénar zodi tuáñra zodi dawot diyan zodi hoó de óile Rohingya koum tuáñrar loi ki óibo de? Sáñt dibo de. Ar zodi tuáñra Bangladecor mura bútore goli ene zodi video gorí ene Rohingya koum ókkolore dawot der en zodi hoó de óile Rohingya hátiyar de zodi party hín amatta Arkanottún wafes Bangladecor mazé aiyéne onorar loi ki join dibo né no dibo honodin. Te hétolla onorattú ze Arkanor mazé zodi zaiyéne zodi onora zodi larái gorí mukabela gorí Mok loi ene, Mok terrorist loi ene zodi tuáñra mukabela gorí ene zodi fura Rohingya koum ókkolore video iseppa gorí dahái faijjo, Mok ókkol mari ene dahái faijjo en zodi hoó de óile sóiyi sóiyi tuáñra Arkanor bútore larái goríballa goilló de, te tuáñrar loi ene ze honó uggwá koum, héndilla Rohingya koum, ar mani ki Rohingya nojuwan ókkol, Rohingyar fuain ókkol beggúne sáñt dibo buli héne héndilla kessú kessú Rohingyar torfóttu hotábattá hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar baáre surote añárar hók hone dece loi no dibo. Bangladece aijja teacher ókkol nela de nela buli añárar Israel dhaker, aidda háile Arkan dhakibo, aidda háile Arkan dhakibo. Baáre surote matár uore uçí ene kút maijje de héndilla héndilla hotá ókkol hoibo. Te tolla hoidde añára honikar hotá fúniballa no sai. Añára hono hamin gorídde no. Añárattú hono Rohingya koumottú hono sóorilla hono nái. Añára Rohingya koum decót accíle hono sóori no goré. Añára Rohingya koume sóori hodin no dase, zar zar zai fonná fori na zar zar góror mazé tete cúndor gorí na nizor maa bafe bái boine faille de. Honodin honikgua maincé sóori no goré. Te tolla hoidde tará sóorilla buli na dhoilla bodhoilla kahani loi na añára Israel dhaker. Te hétolla hoidde zodi añárattú zodi amatta wafe zodi Arkanot zaito mone hoó zodi hoó de óile baradar bái en boin ókkol beggún ready ói zagói, Arkanor zobinot zaiyénar, zin ARSAr party ókkol asé, tarár loi join diyanar, Arkanor bútore zaiyénar mukabela gorónna cúndor óibo buli héne héndilla Rohingyar zimmadaror torfóttun ar Rohingyar báfa sinta insaniyotor hók adáyor torfóttun elan gorí de héndilla dahá zar. Hono Amerika, hono dece, hono UN e, hono UN security, hono háfan, Bangladece, hono ekkán dece añára ki no dibo, dec loi no dibo. Ódode freedom fighter ókkol goli ene mari enar nizor decóre nizottú luwa foribo de hénnan sabut aigiyói. Baradar bái, nizor hábor óile dóro na fadil video beci beci share goríba. Bái, nuttu bála lage hondilla óile Arsan News TV mazé subscribe goríba, faridilla share goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.